Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para teman-teman saudara-saudariku semuanya, bertemu lagi dengan saya di channel Karya Tunggal. Para teman-teman saudara-saudariku semuanya, kali ini saya akan menyajikan yaitu bagaimana cara mengatasi batuk dan gatal. Cara mengatasi batuk dan gatal itu pun sangat mudah sekali, yaitu melalui metode memijat di bagian-bagian tertentu. Di manakah cara memijat? Yaitu untuk mengatasi batuk dan gatal, yaitu cuman di jari bagian tengah. Ini bagian atas, bagian bawah, tapi yang kita ambil adalah bagian tengah untuk cara memijatnya. Nah, cara seperti ini. Ini dipijat dari bawah ke atas sampai sini 10 kali. Contohnya seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan itu bisa dilakukan yaitu kanan kiri. Ya, kanan kiri. Nah, seperti ini. Ini juga bisa dimijat seperti ini. Nah, ini berapa kali untuk memijatnya? Yaitu 10 kali cara memijatnya. Nah, seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, ini yang bagian depan. Terus yang belakang ini sama. Ini 10 cara mijatnya. 10 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sama, ini pun juga sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan bila batuknya sudah sembuh ataupun kata-katanya sudah sembuh, itu pun cara memijatnya nggak usah dilakukan lagi. Akan tetapi bila batuk dan gatalnya masih belum sembuh, itu bisa dilakukan yaitu 1 minggu 3 kali. Itu lakukan yaitu pagi juga diperbolehkan cara memijatnya, malam juga diperbolehkan. Itulah manfaatnya yaitu di jari tengah. Ya, jari tengah, ada yang mengatakan ini adalah jari hantu, ya, jari hantu. Nah, semoga bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih.